mauru watiti, si karidji uhenda, eka mdzadze Adinani kesi pvanu. Apvo ke mdzadze Adinani, hani mahala uliyo, ngawe wahudhuria, hauka wadzadze odorosoni wadjuhandza wasihe ho harumwa le kuveti lahawo. Na yapvo ngizo ndziro, mpaka uka pvanu, hauka wende mndru, mwaza fedha wahatru, waaminilwa harumwa e FIFA. Mdzadze Adinani. Mdzadze Adinani, hani mahala uliyo, Kumbizani wasa ngwao tayari. Sha ngwadjo ufanya mna retard mtiti, ili wauhulindia. Apvo nge hani pvanu uliyo, tsodo tatruza, ba karina udjwa hwenda, pvatsina ika hudja. Wana dhahabu mapesa. Wana dhahabu mapesa, usiku wa leo inu, ni usiku mashuhuri. Haukaya leo inu ridja omraya wa Rehman. Ikao ubalia omraya wa Barakani. Yapvo rika udja rirenge ze baraka za omraya wa Barakani, ritsanganye nizo rilo nizo, ili rizidi nuru, rirehe hadju, insha Allah. Apvo nge, usiku wa leo, usiku mtukufu, wa hukaya haina mndru yasane yadjivize roho yahe ne yahe mwananya. Wananyasi ikao wo wana dhahabu, ngwao pvondze, hotsola La Réunion, hudja ho Farantsani yo. Wasa wakantsi harumwa ze canapé zahawo, ili haurishilia. Apvo nge mtsi wafudze, na mwatimizize namna wadjo udjini, wabasi usiku wa leo inu, warenge repos, kwatsifanya hazi, ili walinde wana dhahabu, wadjuwa wao. Ne namna iyo. Tsihundru risala pvanu yangu ha Paris, ya wana dhahabu walio iho, wanambia ukaya, usiku wa leo inu ngamumuhadisa, na si rikantsi harumwa ze canapé zinu hale. Pvangu tsiwambia ukana karitsuwa muhadisa, haukaya zinu ndrongoo zandzo zisihwandro. Baishe dakika ndzima, ridzubu pvanu, retsofanya ndrongoo zidjo udjisa. Apvo nge mtsikani harara. Mdzadze Adinani. Mdzadze Adinani, umahalani uliyo. Le tengo lifungiha. Mdzadze Adinani, le tengo lifungiha, karitsudjuwa usiha, itsi mpaka hudja. Usiku wa leo unu. Siku utukufu halisi. Hauka wana mwana hatru Majevien, waka pvondze yapvo wana dhahabu wasa wadja. Apvo nge wao usiku wa leo inu ngwaona djimbo lahao makhsusi, wadjuka ulizinia. Apvo nge inu wadjitayarisha pvanu walio, wadotwalia hene mna wadjuka handza wazine. E Majevien hatru yao, yatrendelwa ni Ummahati, ikao nde mdzadze yasiye birika leo. Wadungwa ni mwana Batuli Ibrahim. Wadungwa ni Zainabu Msamliva kokwa Umu. Wadungwa ni mwana hangu, mwandzani wangu, wa mnarange wahangu, mwana Hasanati Hamadi. Wadungwa ni mwana Hashi ya pvahe mnarange wahe, ufanani wahangu, hakika, mndru subuti udjibu wa Bakari Tuminya. Katsanganya harasi na wakudu. Wadungwa ni mdjuhu wahangu. Mdjuhu hangu ikao, uwo nde mwana wahe mwana hangu, mwana Sabu Swalihi. Wadungwa ni mdrwasha mamuhu wahatru, ikao nde mdru aka uripveha pvanu, mwana Sidi Hamadi. Mwandzo mdjuwe uka nyinyi nganyina djimbo lahanyu. Wadungwa ni mwana Alawiya Mdauhoma, masha Allah, Qul a'udhu birabbil falaq. Wadungwa ni mdzadze wa mwana Habiba. Haukaya haruma mndru kadjarudi. Mwana Habiba nge wa udjo tengweni tsi hali ya mkudjo ndjo marengweni. Sha holiho ma Asadi nge pvanu. Hapvo Habiba nge makini haka ngumdjo kamdjo mdunga. Le djimbo la pvaha ma Habiba ngodjo kaulizina. Utsifanye fidjo baraha. Ili no ngodjo kaulizina na ono wananyu. Ngino na Hasanati bwana. Ah, masha Allah, masha Allah. Qul a'udhu birabbil falaq. E Majevien wahatru wadja, na wo hadja wadja, na wo ngwao na djimbo lahao makhsusu, na nde le djimbo la wana dhahabu mapesa. Ili wadje watsambaze mbale waonese mapesa ya wana dhahabu. Marahaba. Ewa, marahaba, ye mlindo hadja, na wuye hadja hadja. Mdzadze Adinani mwendza baraka utsina shonga hasa hawaswili le kuveti, zigelegele. Hauka weye nde mwadilifu, mwaminifu, mdjuwa ndrongo. Hapvo sisi rimtsungua hapvo yatsungulwa harumwa ze banki pia za ulemengu zidjuwa za fedha. Pvatsu sisi rimkubali, rimhantsi pvanu. Yake ndo mdzadze wa wana dhahabu wa uwaziziya haini djondja. He mwana wa mdjomba hangu hasa handje. Ye mdru usa upvungua mna range wa wakoka. Mwana Iveti, marahaba. Ye range hangu dami nawe na mwana Hashiya. Mdru subuti udjibuwa. Subuti udjibuwa bo mwana Iveti, na mi nawe na mwana Hashiya. Ha? Baye range hatru hakika wandru wandro biwa itsahi. Sha ngwadjo simbu hawo ihundra. Masha Allah. Ewa. Raha ridjasisa wo mrondo wa Hombizani. Hayi ndrongo zontsi pia zihana ye sibabu yahazo. Apvo nge leo ridja wo mra wo mro wa dju, harumwa ye rehemani, ridja harumwa le daula Nkanyantsini djitukufu, ridja ho dahoni ye mwandzani watru, fundi watru marehemu Mablaki, ridja ho dahoni ha mdzadze Fatima Ibrahima no wananya. Amma ye mdru yaripveha pvanu usiku wa leo inu, woyi mwana Siti Hamadi. Woyi nde mdru ikao haritsunguani na mwana Hashiya mwendza baraka utsina shonga pvoko upande wangu woyi Madame Baki, woyi shemedji wangu. Mwana Siti Hamadi, ele tengwe la wana dhahabu ngalandzao lihuone hauka lo ndo huishiya, le huona. Lo ndo huishiya, lo huona harumwa ze kaye, sha kalidjaparo huona mtsandzani wesiha. Apvo nge wana dhahabu watamani usiku wa leo inu, udje pvanu, wadje wahuone mdru ikao ndo kahuwabaliya udja ho pvadjidju. Vigelegele. La musique ni danse, walo wamekatija. Etamna la musique. Ewa, ritimie miziki yapvo yadungana ne mna mwana woyi, wandru wadjuwa ka woyi nde mwana ikao hakauribaliya udja ho pvadjidju. Marahaba. Ndaye mwana Siti Hamadi, yaingie ke wazi mwana nyuho, haini djoroha yadje hama ndawe, hauka yadje wa udjiviza, yarwawe wandru, wadje watukuze ndrongo za mpasa. Ridjiwaniwe, riushukuria, uyako mahala uliyo, udjaliwa za mabudu, sha udjoka mabudu nde mdzadze ya mdelani. Leo we mabudu ya mtsandzani, udjuwa ulipara wana dhahabu, ili ridje ritowe ze susi, rifurahi, sinawe. Marahaba, mwana Siti. Mwana Siti Aziz. Mimi, kama pesa ya wandru wa leo, wakati wa zana, wamtsunge baraka. Nana wabanda madji. Nana wabanda madji. Nana wabanda madji, mze waona mwendeo, mwe wabanda madji. Muna mtsuzeni, kamnikeni makanga, dede, mwe dede. Ma Elsa. hapvaha, ngazidjo no pvamba bize nvuu, hauka wandru ngwao pvo hari wendji. Namfanya madeni mwaka mwafanya handani, mredjeyi o makazini, baishe ka o mtsanga ngauritaabishao. Sha namredjeyi heli mwakaya, walazimu wasihe, wasihe, walazimu wase pvo hari, wase pvo hari. Hauka hayina ndrongoo zihane namna hazo. Ye shuhuli inu ihana wandru, nanyi ngamwana wenyi, na mkuliyo wenye shuhuli, ndo wake pvo hari wadoranda. Hata pvaho bo mndru maudu ngudjikokane yaho, udje use pvo hari pvaho udoranda. Sha leo mndru yatsiprofite, habalile wenye shuhuli keko wadjiloka wenye shuhuli la wapvi. Namke upande, mzinye upande, be shuhuli ngiyo na wandru, na pvo waliyo wadja, na pvo hadja wandisonisa ze dalili za uka wadja. Namke upande, namke upande mrohe pvo hari, mbuliye wenye shuhuli ndo wake pvo hari, wado sheza wandru walo pvondze waona ba wanu, ngolinda wandru wado waona. Ewa. Marahaba. Oyi nde mwanama, mwandzani wangu, mwana Sabwata Swalihi, mdzadze Munira, hakaudunga Madame Commissaire wa Dingoni, hari ya Zizili. Sabwata Swalihi, hakaudunga Madame Commissaire, mwana Ntsohole, iliwao. Marahaba matukufu. Hayina ndrongoo zontsi pia, hayina mwana yetsokana mdzadze na mbaba. Apvo nge mwana woyi, woyi hazalwa ni mdzadze na mbaba. Nanyi ngamdjo ona zidalili rangu dapvaha. Haukaya mdzadze Ahmed Mmadi Swalihi mwana Fatuma Yahaya, yazalwa harumwa le daho djitukufu la Nyantsibanao, pvo ilimuni, haka udja adunge mdzadze wahe, harumwa omroro wahe, umboku pveti, hari azwi kumeza wazi wa welevu. Marahaba. Namdodunga eheli yaho wanu. Nde hali mndru ulo na mapesa. Namdodunga eheli yaho wanu. He, kuweza bari. Hayina yazaya yalela lazima uya undre mana. Apvo nge leo, mze Msasha Afrika djafa, hauka hantso wana. Mwana Laili na ngudjo pvahanu za mbaba hahe, ye baraka ngayidjao, pvo pvahanu yaliyo, hadjuka hadungana na mdzadze wahe muhu na mdzadze wahe mtiti wadja, sha ngamdjuo sha wahantsi, apvo nge warirumu, warumu ye jirani wahao, yadje yadunge, pvahanu za mbaba hahe mwana Lailina, hara zwi ziraru, zimpasa mwana Lailina. Behi. Woyi mwana Fatima Usufi, ikao woyi mbaba hahe le itsoda humu dahoni hunu mze Usufa Athumani. Hamzaya mwana Fatima Usufi ngamdjuo pvahanu yaliyo. Sha mwana Hadidja kadjalala ili yadje yaonese kwa hakika mdzadze wahe yapvo dahoni hunu. Na ihabali ya rajui ziraru yadje yadunge. Tsimwambiani ndro ukaya. Tsimwambiani ukaya usiku wa leo inu. Na pvake mashini djo dja yumbise mdzadze Adinani. Hauka ze ndrongoo zika uka ndziro heni zionao. Hauka heni mndru yazalwa ho dahoni hunu, na heni mndru yadjuhulwa ho dahoni hunu, ngwandzo yadje yaonese uwatwani wahahe no dahoni hunu. Apvo nge ngapvo wana wazalwa dahoni hunu ikao, ngwadjuwao uka wazalwa. Na mwana Charline, wa Saidi Ibrahima, Mngu ngudjo muhufirilo pvahanu yaliyo, yamnike rehema na mwambe amina. Imna mwana hahe yakahudja, yadunge mbaba hahe mwanamshe. Hari aliziwi kume, yamdunge ho harumwa ye. 20. Samahani, 20, 200 euros. Woyi mwana Zainabu Ashkali. Mwana Zainabu Ashkali, hakadja yadunge shemedji wahe, mwana Ntsohole, nde 1000, inu 1000, inu, namdunambiye madzina Ntsohole. Ha? Namdunambiye madzina Ntsohole ndjema. Sultwani, inu Sultwani, Sultwani mana wonde mfaume. Inu Sultwani, Salama. Mahamudu, Salama. Iyo nde Ntsohole iliwao, wende mwana Ntsohole, wa Mdauhoma, wende shemedji wahe Zainabu Ashkali, hakadja yamdunge dingoni. Zimstahiki, zimstahiki. Risa rinjia upvadjidju. Apvo nge woyi mwana Najati. Mwana Najati pvahanu yaliyo. Nge pvanu sha ngamdjuwao. Halahu hedji. Apvo nge pvahanu yaliyo kedjo djuwa yadje pvanu nge harumwa mihiramu. Inde mana ikao harumwa mdzadze hahe yadje pvanu. Yabale fedha inu ili yadje yadunge mashuhuli yanu ha 100 euros akadja yadunge mdzadze Abudu. Marahaba. Woyi nkoko hangu Kalasumi wa Mmadi Twahiri, mwana mtukufu mdjamalifu. Yangu harumwa le daula Domono Mbwani, mdru mkali wa Abudu. Lazima uweke ho padjidji ngo una shuhuli, lazima yadje yawadunge mwana Nadjima na mwana Fatumi ya ho dingoni. Apvo nge mwana Kalatumi haka hudja ho padjidji, ili yadje yadunge mwana Fatumi ya Habudu na mwana Nadjima dingoni ha 50 euros. Oyi nde mwana itsoda hangu, mwana Latifa wa Hasani, Mwenyezi Mungu nahubariki, yahunike heri. Mwana yapvoha harumwa le daho la harumwa le daho la Nyamwanga, na le daho la Nyakondo, wa Nyama Hakibu, mwana wa marehemu Hasana Mwinyi. Haka udja yadunge mwana Fatumia na mwana Nadjima ha riali 2000. Mtata Hadija Bakari, mtata hatru Mariama Bwana. Ikao ndo padjidju, tsimwambiani ko leo padjidju kwatsulala. Hauka wahundrwa ni uzade, mwindji haka uhundrwa ni ton. Ngudjo ila rihundre sontsi, kwadja koza, kwadja pvuha mvube, Mwenyezi Mungu atoro wavuriza baraka pvo yankuli. Apvo nge leo eno tsidje sifanye siku leo inu yapvo wadiwa. Wayi mtata Hadija Bakari, haka hudja dungo mrondo, harasini. Wayi mwana Fatima Said Ali, ikao wandru wa padjidju swafi. Haka hudja wanu wa Kanyantini, haka hudja yadunge omrondo, kwa gelegele tsina mtoto Nadia. Omrondo wa hao, harasini. Oyi mtata Maila Taabudu, wa undao wao, Mwenyezi Mungu nahutukuze, oyi mtata Maila Tadja, ili ukene mfumbili ya haini kamgwa benze, rikena mosontsi pia rimshangiri handjema, insha Allah. Oyi mtata Sadri mfao. Mtata Sadri mtukufu, kwa gelegele kwa mtata Nadia. Haka hudja dungo mrondo wa mtata Abudu, harasini. Samahani, na bwana harusi mwandzo waje. Mariama Lamali. Oyi Mariama Lamali. Mariama Lamali woyi, wandru wa Kanyantini kao wafungata na wapadjidju, haka hudja yadunge wo mrondo unu ha riali 2000, amma hapvaha rulanya inu, ngariziao mana ye mabwana harusi matukufu watru, wandzo waje. Nanga mndru wao kaya. Wanu wandru watukufu, wajamalifu, wa shiwani ya Djundamao. Hauka wandru warizalia bwana Musa. Na bwana Musa woyi mndru ya hana ndrongo zahahe ka nyinyi pia mzidjua, hauka woyi nde mndru ikao hadungwa ni Firauna no wananya, habaliya ye mbuda yahahe nde haireme harumwa ye bahari, he bahari ipasuha, bwana Musa hapviri hahokoha, handji harumwa le daho la Kanyantini la padjidju. Apvo nge apvo. Wa Kanyantini, na mwime mshangiriye zigelegele, za bwana Musa, owenye tsa wao ngwadjao, harumwa le kuveti wadje wamwone mdzadze wa Musa, na mdzadze Fatima Ibrahim. Ye ulono kayiye, hayini mahala aliyo na tsengele karibu, ba dingo hima pesa ya iya hata. Na apvo dingo hima haridi, ngao karibu na hudja. Wa shiwani ya Djundamawe. Watukuha, watukuha. Na mkaribu eza mwisa ngizo za hanyu, wa shiwani ya Djundamawe. Onye Musa. Marahaba. Ngaridjuwa ukana nganyi na huba, kapvatsi mndru yadjo hundra msahalifa, ike kakana huba, ya huzina hata ya doresoni zimbafu, mwakaradhi mwahima upande mbapvi, mwadjisikinia. Kamkaradhi mwadjisikinia mwaka upande mtsidjuka wawade, bahani ya hundra msahalifa ilazimu yake harumwa furaha madazinu, mtsidje pvo hari, mwadjo remana, mwadjo danguwa, mwaka upande, wandra ukana baraka, na mke upande, wandra ukana baraka. Marahaba. Apvo nge le djimbo la pvahala, tsilikusudiye mwanama, mwandzani wangu, mzamani, hata hapvo hari yenshi, mwana Hasanati bwana. Nimwambiye ukana le djimbo tsilelewa, hauka le djimbo lihezwa kamdru kadola Hasana. Hapvo nge Hasanati bwana, ye tsi mla Hasana, hauka hadjuwa kahazalwa, harumwa le daho la Djuda Mawe. Kahimiliwa ni msahalifa na marehemu Ibrahima Muridi no wananya, apvo nge leo pvahe, yakaudja yaonese ka hakika, hundru handuza bwana mkanda. Bwana mkanda, isho tsi shihiro, sha wonde mndru ya pviya za handani hata yafunga mkanda. Mndru mkanda Dembeni, ya mndru yafunga mkanda Dembeni handani, bwana. Iyo nde maana kaupara bwana mkanda, sha isho tsi hidwa, isho nde kamdosha bwana mkanda. Apvo nge apvo, Hasanati le djimbo linu lihupasa, hauka we tsi mla Hasana, na ndapvo wadjuwa ukana usiku wa leo ketsu lazimu ubaki harumwa le djidji la Marseille. Sha ngedjo lazimu. Weyi mwana Hasanati utsina shonga, utsina shonga, mwana Hasanati utsina shonga, hazamba ndo weyi mwana Hasanati utsina shonga. Wende mwanama, Mariama Muhudini, ma Hafswata mdjini Mbudambwani haka udunga ma Buyu, oyi mwana Nasabi Ali Swalihi, ngudjo utama djamani na unwananyu, haka udja dunge ma Buyu, harali. Zanatani Isihaka, kamdjuwa fasika Zanatani. Zanatani yotsi sahirana. Zanatani Isihaka. Ho mdjini Mdjwayezi Hambu, lo ndo djidji kuu harumwa Hambu, baada ya Mtsudje Mdjwayezi. Haka udunga ma Buyu, he mapesa mara hafu ya dzinda, ndo mna biwa dzinda. Hashimu. Mamedi. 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 Ewa. Marahaba. Simwambia nyundo siku wa leo inu. Ngedjo lazimu, pvadje ordinateur ya pvadje ngwise madinani. Hauka haini mndru ya zaya iho ya randa ya, piya ngudjo pvanu leo. Na woyi, Madame Nurudini wa Msa Usufi, ikao mahala ya pvwanda hunu pvadjidju, woyi nde mdrumshe wahahe mumnungu ya hamahame, haka hudja yadungo mrondo, handuze mdrumme wahe Nurudini, yadunge mwana Fatumi ya Abudu Dingoni na mwana Najima, ya waunge mhono hudja uhanduza. Haka hudja dunge mabudu sha pvo hadungu wa udingoni, ndo kwa mtungisa djeni. 6000, 50 euros. Wende ndugu zangu, mkaribu nangu, mdzadze wa Muhamadi Mweza Baraka, ya ndzani yangu. Mma Shabani, haka hudja dungo mrondo wa mwana Fatumia wa Muhamadi Shafi, hari alisini. Wende mna mwana hangu mtukufu, mwana Fatima wa mromana Swali, mwana mswa Haji Juma Swali. Haka hudja dunge. Sigelegele. Haka ya dunge wa mrondo wa mma, wa mwana Fatumia wa Hamadi Shafi, hari alisini. Ndo mrondo wa mma. Yewe maharibi kato java. Kweli, kweli. Washihoni ya urumini. Hapva handori waonao. Eze jet privé za hao wazirenga. Masha Allah, masha Allah. Wabadiye mna mwana hao, mwana Ummahati. Ngwandzo waonese hapva hauke Ummahati na wenyi, na nyi mziwono, ngandzo mziwone hapvaha tsena. Ummahati na wenyi, hauka walo pvanu, watso pvanu, warumwa wandru, unorenge ze jet privé wahadja. Ngamdzo waona pvanu hapvaha washihoni ya urumini, wanda ukana baraka, wadu kuna mwana hao. Woyi, woyi mwana Hasanati Msahazi, mwana mawadjamu. Woyi si damu ndzima Hasanati Msahazi. Woyi mwana Azali hana harumwa kanyantini harumwa she djumba sho pvadjidju. Kadja djura ntsi mdzadze Abudu amma hakana udhuri. Emana pvanu hapvaha harumwa niyo inu nde avion ya mbali ya kaukantsi. Hatsamba na ikentsi panda. Nyendi ya sarwe. Ye avion msafara leni hantsi wa panda. No Hasanati ya waize ndrongo. Hamunge hadja pvanu randzwizi tsano. Hadja mbu. Wa mabudu mwananya. Oyi mwana Sharmila. Mwana Sharmila, Mwenyezi Mungu ngudjo huwaswilisha, hunike makamu mahalani uliyo. Haka hudunga umrondo wa mdzadze wahe Mabudu, haranzi mizine. Na muhimu ripare wandru zamba bangu. Ranzi rangu, bali wandru wenye shuhuli, ngamdjo udja ripare wala, bala ngena wadjeni. Bala ngena wadjeni. Bala ngena wadjeni, wala. Haya, wa Shihoni nganyi tayari? Raha. Weyi nde mwandzani wangu mzamani. Mdzadze Abudu Chacha. Weyi zi mdzadze mdzima mbaba mdzima usiwa na milini. Shamile mhuba ende mpi. Haka udungo mrundo wa Fatumia Haralshiwi. Hari Fatumia wa Muhammad Shan. Ndo wandru zahe wa Shihoni ya Junda Mangu. Hari adunge mdzadze Abudu, umrundo wahe Haralshiwi, undru wa mdzadze Abudu. Weyi mwana Fatima Habudu. Weyi nde mwana hangu, mwandzani wangu, mwanama, mwana Zahara Ali, ya kuhar mwana na Kanyantsini na Nyankondo. Haka udja adunge mrondo wa mdzadze Abudu, Haralshiwi zidi. Mrondo wa Padidu. Nganyi tayari wa Shihoni? Haya, kina mze wa Shihoni hapvaha. Ummahat, ummahat, ummahat. Ye mdzadze. Ummahati. Madame Pasteur. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Abdallah mdzadze wahe mdru hangu Sabrata. Haka udja yamdunge, tsena harali zili zitsanu. Woyi nde mwandzani wa Ummahati, yaroha harumwa le djidji la Mandisani, mwana Hadidja Mmadi, mpara pvema, haka humdunga Ummahati ha riali zili. Woyi nde mdzadze mtukufu wahatru, msaisabu wahatru, ngwadjo udja ili yadje marengo inyasinisha ya hadja ha hairi mdzadze Adinani Midjayi, haka udja yadunge Ummahati ha riali zili. Wa université haraka, wa université. Wa université muhimi. Woyi nde mwana hangu, mtukufu mdjamalifu, mwana Alawi ya Usufi ya kwa harumwa le daho la wanyama hatibu. Woyi nde mna mwana natsoza wa ina tsuzaliwa, haka udunga Ummahati, ha riali zitsanu. Woyi ni mwana Sofu, woyi ni mwana Abda Yusufa. Apvo nge woyi tsi mdru kadingoni, Masudaisi, haka udja adunge shemedji wahe, ha riali ziraru. Woyi nde mna mwana hangu mtukufu, mwana Abu Haria Madjuni, mkudjo utukuza bo mwana Abu Haria, haka udja yamdunge, wandru walio, haka udja yamdunge, ha riali ziraru. Woyi nde mna mwana hangu, haka ni mwana mma hangu, mwana Aisha Tagolo, mwendza baraka, haka udja adunge Ummahati ha 50 euros, wandru walio. Lio ngamvuriza, ukamtsuwaza, hakika lio nde male mapesa lalao. Woyi nde mna mwana hangu, mwana wa mdjomba hangu, mwana Latwifa. Mama Ihabu haka udja adunge Ummahati ha riali zitsanu mapesa rumisha hwapva hapvo. Woyi mwana Jamila ali wa murdi nguna hutukuze wa mwana Jamila. Haka udja adunge wandru zahe, wa djamaa zahe, wandzani wahe. Udunge Ummahati ha riali ziraru. Namkeradhi, niriziye mabidi ngohi, wa mdru wa université. Woyi mwana Nasimu Ibrahima mkudjo utukuza djele kwa marengwe waho, wandru walio, haka udja adunge mwana Ummahati ha riali zili. Namkeradhi hapvaha, risise mrondo, sisi ngatoka pvanu, ndo sisi mapesa mbalimbali. Namkeradhi, namkeradhi mahali bitatu. Woyi Manswari, haka udunga mrondo wa mabudu, ha riali zili. Woyi nde mwana hangu, mwana Zainabu, Zainabu, mwana Mariam Samuel, haka udunga Ummahati. pvadzima. Omndru ndo na dhahabu ndo siya wapvaha, ema jeux ngwahimao pvadzima. Mana warikisa wakana djimbo lahao, kalina kawahi, mana maharibi ya sayadja. Apvo nge ma jeux, namrenge mdjuhu wahangu mwana swabu mumtrie pvo hari mumbaliye. Hayini pvahanu mdjo kauhima, na mwende pvadzima yende bo mwana siti. Ema jeux pvadzima, aka ngarandzo ruone ze danse za ema jeux. Ngarandzo rizirondowe leo ze danse. Wana dhahabu mapesa haraka yo maharibi ya sayadja. Namtrie pvo hari, ba wana dhahabu basi na mbele kuhani kaziwa. Omndru ndo Torosoni, washiwone kila mawe, 188. Marahaba, washihoni, washihoni. Omndru ndo Umahati 41800. Marahaba. Nini? Namdje, ai. Omndru ndo Ntsohole, riali 30. 37, omndru ndo Ntsohole. Haraka, wana dhahabu. Iya, mwana salata. Haraka, haraka, haraka. Maharibi ya sayadja. Ona, namuhime, mdje msiye, be tsina ngoma, wana dhahabu, namtsohima, mdje msiye. Kamna udjuwa. Mapesa ngapi ndo bonusa? Shauri na ngoma karina udjuwa. Mwana Ashia, mwana Siti. Hau mwana Fatima, namdungane mdje mrengele fedha. Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu natukuze wana dhahabu, insha Allahu. Yadjaaliye hayini usiku warudje bangweni ha hayiri, insha Allah. Ya kujaruma. Fatima Saidi na Mauda Yusufa. Mayusra na mwana Amina. Mamedi mrende, mkayi mwata raha. Ngosiso. Oyi Hairati. Oyi Mwana Swifu. Oyi Habiba. Kudjovuriza hamba, hamba. Hamba. Bo mwana hamba, hamba. Oyi Aisha Sabena. Oyi Zainaba Mdaye. Oyi Aisha Wali Mjasi. Wazana tasule na. Nde namna iyo. Nde raisi Azali. Yena tukuya. Marabu, marabu. Mame, we Karima Mohamed. Imda kuna maisha mema. Ana Najima. Mame. Mame, djaba ngamnipara mdede ngamnipara mahina bala mdo buriza. Usoni na. Kisoni na Fatuma ya Mumin. Kisoni na Fatuma ya Mumin. Weyi Rawu ya Mumini na Fatuma ya Mumini. Weyi mwana Nasabi ya Maduhuli, mwendza baraka. Weyi mwana Nasimati Maduhuli. Weyi Amina Ilani. Marama Hamada Mlatamu. Marama Hamada Mlatamu. Weyi Faura Tamuri. Faura Tamuri. Weyi Mama Shabani. Weyi Shakali wa Mwiru na Saida. Weyi Falati wa Hamada. Weyi Shakali Swali ya Weyi Mahasani Hashimi ya Maulida. Aina sala rohe. Nathalie Msha Mohamed, Mama Hakim. Oyi mama Adhim Juma Swali. Oyi mwana Alawiya wa Usufa. Oyi mwana Zaharia Hamaja. Oyi mdzadze Faisali Majuhuli. Ayi, mdzadze Faisali Mahamudu. Aya. Badi pvanu ini yati yakati, pvanu yati yakati. Oyi Fatima Hamada Uburi mwana hamu. Oyi Jamila, Jamila Said. Oyi Mariama Said, Maria Said. Oyi Arifa Mdogo. Kala Uburi Mama Hilma. Ndedja shefu wa mdji. Oyi Hasana Tamsa Hazi. Zina wadjana matanu. Oyi Najida Ibrahima. Haya, oyi Mahamada. Oyi Najati, oyi Amina Ibura. Oyi Batuli wa Ibura. Oyi Asmina wa Popo. Shabwata Swalihi. Aliya Shamsia. Aliya Shamsia. Rafsati. Dada Faisal Mahamoud. Oyi Masijadi. Bila Kasi. Ana ze Masijadi ngizo mbili. Bila Kasi. Oyi Hasanati wa Hamadi. Mazidi. Zalhata Ibrahim Aso. Omzantsa madjana mayili, madjana mayili mayili. We Yazda, mwana wa Ari djana djana. Azda mdru wangu. Azda Abdillahi. Komanda angalia pvanu djana djana. Djana djana pvanu komanda. Warda Sheikh Said. Jumla Taufik. Ari Abdul Wahab. Sifuri za kala kudjanika. Sabani badile djana djana, sifuri za na djana. Ngere kaunika basi sifuri za zina djwa uro mhono yao. Oyi, Nasimu Ibrahim. Kusibadili. Nasimu Ibrahim, arazuizi. Woyi Saila wa Said Mmadi, Radwizi. Saila wa Said Mmadi, Radwizi. Kotsuni badiliya. Woyi Dhwarifa wa Sheha Ibrahim. Wamazu nangaliyo, na wotsi ndami. Woyi Sara, Mwadamu Lutwi. Woyi Hairia. Woyi Aziza wa. Woyi Hasana Tibwana. Womza. Mdzadze. Aziza wa Isa Mwandze. Madjana mane za djana djana tsaho pvanu. Woyi Mari Tanwini. Amafani. Woyi Nasrani. Nalala kumvungua, nanipare kangu ishienda mvungua, nanipare na telefoni. Woyi Nasrani. Ewa, wende Mwinyi Zambili. Woyi Mwanangaya, Mwanangaya wa Hasana, Hasani Mohamed, Mwanangaya. Zera, tora. Yo, zera, yo, zera. Yo, zera. Woyi Mwanangaya wa Hasani Hamadi. Amu wa Mohamed ya. Woyi Muni Atasma. Fatumi Hassan. Shia. Woyi Hadija Usifamu. Woyi ke mwana Karima Mmadi. Woyi Kamlati Yusuf. Woyi Fauzia Mmadi. Woyi Masaidi Mmadi, mkudjo mbe hapvanu hairi. Ah, mwa Mohamed ya. Fatumi Hassan. Woyi Mohamed Fatumi Hassan, mkudjo ripara tsi hali ya, insha Allah, djalia, alikuwa sote pia. Woyi Atika Mohamed. Woyi. Ye ulone kayendo. Naimati Mbabi. Mwana Zanata. Ule mwana Zanata. Woyi Nasabia. Nasabia. Mangadia. Nasabia. Zimbaba. Ah, Nasabia. Yolone kayendo. Yolone kaye. Ye wana dhahabu? Ha? Ye wana dhahabu? Ah. Mana, na tsengele mani. Wala, shaka Mwinyi. Shaka Mwinyi Abulu. Oyi, ma. Toa za 20, 20. Toa za 20. Oyi Hamida Masudi. Oyi Saadi Adam. Oyi Lora Mohamed. Oyi Nadia Musa. Nadia Musa. Zubeir. Zubeir. Oyi Mama Arifina. Mama Arifina. Ze fei zinu, e mapesa yanu. Wandru wanu, na wakubwa wanu, ni mapesa yanu. Katsina shida ni warejea ba, wallahi. Tuhatsi ze fei. Oyi, mwana Nasipata Mwaniki. Sami Mohamed, City. Oyi, mwana City, eka, de mringo shama, mwana City. Yewa, yavuka zibili. Oyi, mwana Fatima, Madame Nazamu Mohamed. Ye, mimi. Oyi, mwana Zahara Swalihi. Oyi, Nazira Athumani. Oyi, mwana, oh, de jirani wangu, mwandzani wangu, mwana Nazira Athumani. Yantsi ya mtsango yani, wansilihiza, wasise mabu. Oyi Mashata Sumaila, akaudja dunge mwananya wa daho, mabu, mara nsi. We madada, we Mamudu wa Ralshibi. Ishiliya, e mapesa yao yaende ya Ismaila. We madada. We Musafi wa Msahazi. We mashofera. We Dami, we Zainabu na Sharfat. We Sofia Msahazi, haka hudunga siti harumwa omhono. We Sofia Msahazi, haka hudunga mwana Hashia. Mwana Sifata, au hambiwa ni majara, bahi ni baba sabu, ambari ni rafishi ema. Ewa. We Najida Ibrahima, haka hudunga mwana siti, Madina mwana woyi mroshe maha. Akati ya zili, ama kaza zili mtsango wahe, ngufanyo zili. Apvaha inu tsiyo ngufanya zili kume mwana siti mweza bana. Ye mwandziye bana, na bona mwandziye siti. Bahi, bahi, kama tukuya bale mapesa hao. Ewa, haya. Madi, ibala hamba hini. Ayi, we, micro. Mwambia ni ukaya. Walianga ya haraka ya ukaya. Lele dubi la wana dhahabu. Aila na 300. Kamnambia. Madina. Halafu ngesi siye ngoma. Watuna mina mahadera rikavu. Eura ngondo. Ngatsina na djaru. Ngatsina na djaru. Ngatsina djaru. Ngatsina na djaru. Yani ya hini. Yani ya Abdullah. Ah, mana sifu. Anika, iwo ndo mtoto wa hina. Na shemedji wahe. Ndo hii. Ah, shemedji wahe Mabu. Ah, wende mwaza Abdullah Ibrahima, oyo wesho mdjini Lyon, mdjini Bwani ya Bambao. Akaunga shemedji wahe Mabudu, ha riali 10000. Apvo na kadje mdru ya Maulide Mabudu. Mabu. Mabu. Ah, zinde 2500, nde mdru sha mze Mmadi. Ah, na muke, sayawe. Azindeza mwana wahe Adila. Ah, woyi Nazilati mze Mmadi tsena. Adila. Na Dilati, ziwi zili. Woyi mwana Fauza Usufa Mafau. Kwa Mabuha. Mwambie, mwambie. Sami kwezi, sami. Zingarabu, zo si madjana maili, ya udali ya kutsangu, sema. Mdaho makaru mdo mabudu azizi tsanu. Mwana wa Djuma Hamada, mwana wa mwana Shiti, ngungiyo harumwa wana dhahabu hapvaha. Baraka. Mdzadze ndo mwenye amba djini ngudungo mrondo wa mabudu wa biya zizi. Yo ndo djaha here kamngwarenge, kawo biya zizi cha zinu, mtsango wana dhahabu, bo mwanza baraka bango djo wa shinda salama. Hairi ya na bara ila ni munafisa. Ya mapesa tayao. Woyi Aminata Ibrahima. Aminata Ibrahima. Hakaulunga mabudu. Harali zizi. Ha?